Pecinta gorengan wajib tahu resep ini. Masak yuk. Tumis sayur pedas yang kemarin masih ada, jadi aku bikin tahu isi aja. Untuk resepnya ada di reel sebelumnya ya Moms. Adonan tepungnya ini aku bikin sendiri, bisa juga pakai tepung bakwan. Bahan-bahannya udah aku tulis semua, tinggal dicampurkan aja. Daun bawang dan daun jeruk jangan sampai kelewat ya Moms. Adonan sudah siap, sekarang kita isi tahunya dulu. Belah tahu, kemudian keluarkan isinya, biar nanti isiannya muat banyak. Kalau isiannya banyak, rasanya lebih mantap. Lanjut, isi tahu dengan tumis sayur pedas. Kemudian celupkan ke dalam adonan yang kita buat tadi. Lalu goreng di minyak yang panas hingga kuning keemasan. Kalau aku suka yang agak gosong gini Moms. Ini beneran enak dan pasti bikin lagi. Yuk Moms, recook. Happy cooking Moms.